Direct ayang da hamnai, rung giti da hamnai. Iko phadi ko kisa. Ei, ta khek dia. Are. Ta khek di, ta khek di. Ta khek, ta khek, bullet man ta khek. Ya, kono ekta jon kono. Direct abo plagare abo. মহারাজের পক্ষ থেকে দেওয়া এই অক্সিজেন কনসেন্ট্রেটরটা আমাদের রোগীর জন্য অনেক কল্যাণমূলক কাজ করার জন্য অনেক অনুপ্রাণিত করছে। এটার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আশা করি এটা থেকে আমাদের রোগীদের অনেক সহযোগিতা হবে, এটা থেকে আমাদের চিকিৎসা ক্ষেত্রে অনেক সহযোগিতা হবে, আর আমাদের রোগীদের জন্য একটা ভালো ব্যবস্থা হবে এটা থেকে। আচ্ছা, আমরা রোগীদের জীবনের জন্য আরো একটু কিছু করতে পারবো এটা বলতে। স্যার, কোন হসপিটাল আর মানে কয়টা দেওয়া হয়েছে? আমাদের হসপিটালে তো এখন দুইটা দেওয়া হলো, আর তো দুটো একটা হলো। Thank you. আমাদের He's coming or what? Yeah, he is just taking his lunch. Tre bai rwnai na, tre twi khainai. Tre, tre na, tre. No need, no. Oi. Oi, tongo ra, kam khai tongo. Rogi de. Are. Oma. Ayong chwla. Bojon simi ayong. Ai khoroknwi nung to. Khoroknwi nung to rogi to ba. O ba ko. O ko ang sinai bai. Tama tama tamai tamai sai ba bai ang ba. Sai ko rogi te kya. Ini Maharaja ni achaima sal bate. Koba Maharaja Pradyut ni achaima sal, ko achaima sal tini. Oh, aboni upolokhe uko. Ang khainani, khainani. Komo bo rugi no. Komo rugi. Chathung. Hwnkhe kwbang phan nwng tabok. Acha ma'am, obo hospital mung khe? Chini hospital khe Tuidur BC. Ha. Oro hospital o khorok bwswk rugi tong? Chini oro mane chwla panchjona, ang bwrwi panchjona, ang bwrwi bekha. Ha. Hwnkhe tabuk je corona ni je vaccine namani tabuk hospital rogo no, o hospital o bomo hai choli tong vaccine ni? Vaccine bai ekdom kaham no tabuk, mane beneficiary rok bo phaiwi no tongo, mane chini staff rok bo nino mane regular mane riwi no tongo, even tini Sunday jora bo borok rilai no tongo. Ar tei kaisa, hospital o to test to khaijago. Hospital o covid, mane corona ni test khe khlaijak? Antigen test wngo chini aro. Phiya RT-PCR hwnkhe obo Gomoti District Hospital o wngo, tei Hathangya NGMC o. Chini oro khe antigen test wngo. Hambai. Belai kheno khapukha chini Tuidur PHC, jeta Primary Health Center, oroni nurse tei doctor tongnai rok bai malai. Aboni bisingtwi tini 43 tomo chini bubagrani achaima sal. O achaima salno rwgwi chini bubagra ni dagimani bisingtwi jotto protekta Tiprasa amchaini je hospital tongthaio, a jaga oxygen concentrator, jeta corona ni ei somoyo belai kheno important hinwi bo protekta hospital o gift hisabe rohorkha. Aboni bising chini Tuidu Primary Hospital o bo haino rohor di hinwi dagima bai ang tini tubui rwphaikha. Najai ang belai kheno kha tongthokha, oroni je nurse, doctor rok bai kok salai bo haino hospital belai kheno neat and clean, staff ni kom tongo, komi tongo, hai phano jemon staff kom, temon o jaga patient bo kom no phaio. Khe bwskangni salrogo ang asa khlaio, chini oro belai no doctor kaham, chini Doctor Subendro, tei oro je tongnai rok, boni je team tongnai rok, belai no kaham borok, khub expert. Ang koina muchungo chini o amchaini lukurokno oro phaidi, phai borok bai sak derai tongkha khe naiphaidi, bithi berai ni somosya tonglak, tei corona ni je vaccination, abo bo haino immediate dakti dakti nakhe belai kheno chanai, jehetu sara prithibi jogot to se o je corona no twiwi belai kheno kirisingcha kaisa mohamari wng tongo. Kaje chini o amchai rogo jate o corona je rog tongmani obo habwi maya twi kasuna bagwi o jaga tabuk je vaccination program, nini test je khai tongma rok, Obono chwng kha puila no a jaga chwng test khaina dorkar, vaccination rwna dorkar. Hambai, belai belai kheno hambai. Belai belai kheno hambai. Tini Bubagrani 43 tomo achaima sal, o achaima salno rwgwi Bubagrani dagimung bai tini Ompi Community Health Center o chwng kainwi oxygen concentrator rwphaikha, chini doctor ni yago chwng yapharwi rwkha. Hwnkhe belai kheno khatung khaja bai borok bo haino yachagwi nakha. Tangwi hinma ba, je tabuk sara biswo no saimano jotono corona ni bagwi belai kheno kirisingjak kaisa mohamari wngwi tongo. Hwnkhe corona ni je syndrome hwnkha khe bo sas kosto tongo. Hwnkhe sas kosto wngkha kheno protekta hospital o, health center o kaisa oxygen concentrator abo khubui important. Aboni bagwi Bubagra uansukha je achaima salno rwgwi protekta hospital o rwkhe chanai hinwi tini ang boni dagima baino chini o hospital o phai sokphaikha, ang bono yapharwi rwkha.